Langfer Summer Football Tournament ang dungkiti. APSLC Chinthong MAC Constituency Committee pen arurit nong Chingdia Saike Klempon. Aprangsi birta kelang arat do anaphan kardom ng pajar iglo kardom. Pinia birta kathan ponje bang nili Abraham Tiso. Tang te birtang ton pen arjupon sinang. Patumi jakhong ni phaing koraheni arni Langfer MAC Constituency Kaparlo walong komaji pathua klamalong ke Chengsi Summer Football Tournament ang dungkiti pon. Bangso ke Chengsi Summer Football Tournament ang dungkiti kapathu ponalong. Jirsong thare kiri club lapen FC Kingfisher ang bongsi pathu cadan po. Kapathu atir cipci dahut pupu gol cipi un wangweda dajok. Tiebreaker pen si ang dungkiti kapathu pajut ponang poklo. Tiebreaker pen Jirsong thare kiri club atum FC Kingfisher aphan paremponsi ke hayanong etang kasuring koi cepalong pon. Halapu FC Kingfisher atum tame runners up anong etang kasuri kep cep cedeng pon. Bangso along aluhia manpen ke AACIM madhuram lekhe pen cenglo ke ong dung ke theke ding atum cetong dun si kapat thu aliralon pidun. Fuloni pen birta live apherang ke pinchangrong pi report. Bukule Sports Association patu atang golong komaji FC atum pen atri ponse ini labangso tournament pini ambil tilo mata final match ini lanjut punit lo masuk final match along ini nanti mau bangkai ke high team lo mata champion team lo ke Jirsong Thari club Jirsong Thari kiri club hin besi cepai polo terang na pen ke runners up la bangkai Sigariget mata Kingfisher FC hin besi labangso cepatin lo runners up pen lambun ini arok pilo smart dong non patu cihung pigan lo litum dak lang fer hawar lo kenang ana din ke patu aba litum ceyapon lo la pen gao smart na ke patu ta lang me pik pik la silahai an se patu na ke pachihung ye panili tum bori pon bom lo litum CM sir Dr. Tuliram Rohang alang li kasa lo president mate CM sir alang li hingga tame la ke patu na da bang kenang an ke pachihung ye pan bori pon lo la sini litum kedamtang ni thom ni plia prang kasa itu lamhang itu jani CM sar pangdak kontang lo je CM Gold Cup kami prabjin pen pathubi konpo la pen ke MAC Cup apa bangke homosty team mate MAC constituency team la bangso ke pathu ka bipon ko September ciklo pen Karbi jutang jubat kacing hona joine APSLC song pen Chinthong MAC Constituency Committee ritnong Chingdia Saike Klempek langpon. Karbi jutang jubara son penang an ke klempon pe la pen kateng ne pona son si ke onglo. Labang so joy ne rid nong chingdi pusitame non uwi kimia kaya long kateng ne jang pen ke klempon wangwea son sinang manlo. La sona hot jutang kapaching thurpon thuji la pen non uwi kimia tuma phan sai katiki anat kang thurpon jipura. APSLC amai phuje ai kathar IAS retired kaping khat pona teng pen. A constituency tin setame rid nong chingdia sai klempon thunang ji puat tengsi. Patumi jakhong poing koraheni volunteer ni APSLC Chinthong MAC Constituency Committee akong chunbang Chondro Teron pen Japon Linsi kaduk kawe Chinthong MAC Constituency along APSLC asong klem rapet abang phu phiat atum pen cherapsi arurit nong Chingdia side dengpon bothar langso pen Rajiv Hanse report Birta live dak arurit nong Chingdi kopi aputhak sitalon nang ko la seputhak than bacin tete mane nilitum katalon nang ko pathigel lo mane aku penta ili karbi tumbang ke red nong Chingdi pu cethan than mate di asi non uwe kimitum e part ke kachini nesi ke ongla masuk thak hai lasi non bang ke nilitum kachingon sartum thek kere tum nitum phanang mumpon lo je ituma jutang kaita reng ber nei po posi nitum bang ta pini ni bang dak Chinthong along rialong same nitum uwe kimi tum aru nong Chingdi bagai nitum asai deng konter lo labang so asai ke deng long kumane la person na pen khat pen lar mong la person do ma do lage nilitum kachinghon sarjai kathar si nitum phan la so puthak bang nang pen khat pen lar pon tang deng nitum la daga PSY song la person red nong Chingdi ke bi pon ma mate along tela ka prekta bido ini nitum la all Chinthong pensi pini bange ladak nangi claim lo ya office tame itum ke non ke barikha por mati dijo anutin ta hidi ke claim apor ke chingkhan kisik hektik apor penar posi pini bangkar mu chitong kom hek lo stame moneng asingkan abang ke nitum ong dung armu pen pini arnia son aru nong Chingdi nitum ke claim ekdom pu palang ni sen pen nitum
klempon ko. Tang den ang tum kedam tang pors tamila puson sai deng pon ma mate pintong ke cheng singla. Pini si kiceng sila maso asai bang kedang tangan bang deng pon kala. Pinya berta pansikan ton iglo domi thakme kardom.